Бұл Ерлан мен Ердос. Біз жігіттерге салмақ тастаудың жолын айтып та, жазып та түсіндіре алмадық. Ереке, ау, бетейік. Бүгіннен бастап, өз-өзімізге сөз беріп, диетаға отырып, жаттығу жасап, жарты жылдың ішінде 40 килограмм арықтайық. Келістік пе? Бүгіннен бастап. Ей, келістік демекші. Ертеңнен бастайық та. Неге? Мен күшті-күшті нәрселер әкеледім. Қаз алып келем айтсын. Кетеміз, а? Иә. Негізі, диетаны ертеңнен бастайтынымыз дұрыс болды. Неге? Е, нан бәрі обал болатын еді ғой. Иә. Жігіттер, мыналарың не отырыс? Жақсы отырыс. Келсей. Мынау пиццаларың. Бассейнға 1 километрға барасыңдар. Суши 5 километр беговой дорожкаға барасыңдар. Сусындарың велотренажер. Сөйлеші сөз. Велотренажер дегенде не ғой, тәке бұла ғой. Біз бүгін ертерек қайтсақ па деген бір ой бар еді. Сол тәке, не ғой, келсік та, біз бүгін ерте қайтамыз. 10,000 теңгеге. Қанымыз ғой. 10,000 теңге, сендер мені мында жалдап отырсыңдар. Өздерің салмақ түсіреміз деп келдіңдер. Істеп отқандарың мынау. Жоқ жігіттер, сендер екеуіңсіңдер. 20,000 болады. 20,000? 20,000 деңде келдіп. Менде жоқ мен мынаны алып тастадыңыз. Сол 10,000 ғана болып тұрды. Тәке, 10,000 теңге, бүгін ерте қайтамыз, ә? Болмаса 10,000 бір су іш. Ерлан, жүгірместен бұрын алдымен жүрген дұрыс. А, сондай ма? Иә. Бәсе тамаққа тың тойып алдым да, жүрегім айнып жатыр. Болады, ондай ондай. Өзіне не жаңалық? Ой, жаңалық жоқ. Айтпақшы, кім Айдар көлік алыпты? Қандай? Қандай дейді? Ауди Камри деді ма? Тойота 100 деді ғой. Иә. Негізі толық болған ыңғайсыз. Саға лифтке кіресің да, адам толып тұрады да ішіне кіресің, перегруз деп шығады, бәрі саған қарайды, шықсайшы, шықсайшы деген сияқты. Бірақ сен шықпайсың. Шықпаймын. Шықпаймын да, екі арақ адам шығып кетеді да сол менің орнына. Бірақ дегенің толық кезінде бір плюсі бар ғой. Қандай? Мысалы балалармен бірге бір машинаға отырайын деп отырсыңдар, сендер бесеусіңдер. Ереке, сен толықсың ғой, кішкене алдын отыр дейді. Алдын отырып барасың. Көп жүріп қойдық қой, деме? Өткізген жоқпыз ба? Қайдан? Әй, сенде қазың бас. Кеттік. Қайда кеттік? Абет. Абет несі жүр ана велік теуіп қайтақ? Велік? Иә. Сіздеміз, а? Аха. Кеттік ол. Жүр ереке. Е, тоқта. Қай жылғысың сен? 1990. Қай ай? Қыркүйек. Кеткі ба. Не болды? Мамыр. Ой, мамыр. Май деген жарасады ау ереке. Май бола ма, сметанны бола ма. Мен отыр ме? Мына жаққа отырайыншы. Келі отыр. Ауылдағыдай ма? Ауылдағы. Не ғой ереке? Ау. Осы велотренажер бар ғой? Иә. Педальді кері қарай айналдырсаң, семіріп кетуге болады. Айландырып жіберейін ба кері? Ей, негізі ана фенменді келісуге болар еді. Иә. Менің қалтамда 20,000 бар еді ба? Бар ма не? Бар. Бере салмадым болдым мен. Енді өзі ғой 10,000-ға көне ма деп едім. Тыңдамай қойды ғой. Жоқ, жоқ. Ерлан, көрінбейді ғой анау? Жоқ. Кеттік па? Бассейнге барайық содан соң. Сөйтейікші. Иә. Қайдан білсін ол? Айтқан да жоқ қой мынадан қанша километр жүгіретінімізді. Келдік, болды. Кеттік. Көрмей тұр ғой, кеттік. Қаш. Біз үшін. Ох, рахат ай. Ой, айтпақшы. Айтпақшы, Ерлан. Ау. Тренер айтқан калориялар санап отырсың ба? Кеше бастадым да. Санап келіп, кейін шатасып кеттім да қайттым бастадым. Санап шатасып кеттім да қайттым бастадым. Санап шатасып кеттім да қайттым бастадым. Сөйтіп 5-6 рет болды да. Бұл бірақ санап отырмын, бәрі жақсы нормал. Мен аналарды қарашы. Немене өздерін қинап шомылып жүр. Қинап дейсің. Сонда олар спортпен айналысып жатыр деп ойламайсың ба сен? Дым ойламайсың. Ердос. Ерлан, Ердос.